La forma de paliarlo o de solucionarlo no es tanto una solución, puesto que no tiene tanto una causa, un origen dentario, ni siquiera regional, sino, como digo, es una manifestación sobre todo de estrés. Hay algunos otros componentes, algunas otras causas, pero en tanto que el origen no es bucal, no es craneofacial, es más nervioso, tratamos de paliar los efectos consiguiendo grandes resultados, tanto a nivel paliativo como incluso también a nivel, pues, de relajación, en cuanto a nivel de sueño, relajación de todo el área, pues cuello, nuca, espalda, hombros. Por ahí se consiguen muy buenos efectos, sobre todo y fundamentalmente diseñando una correcta férula de descarga. Una correcta férula de descarga que no vale cualquier cosa, tiene que cumplir una serie de requisitos. Y bueno, pues si bien es cierto que al principio hay gente a la que le puede costar un poquito hacerse a ella, los primeros días normalmente, luego nos encontramos que el paciente que tiene una férula de descarga, que vemos en clínica sucesivamente, nos dice que ya no puede dormir sin una férula, ¿no? Es muy curioso como al principio puede ser un poco chocante y yo voy a dormir con esto, y luego es todo lo contrario. Esta persona que en un viaje, un fin de semana, se ha dejado la férula en casa, a la hora de dormir luego la echa en falta.